Tomuti momwemo. Nanga ntchito amagwira kuti bambo? Basi inoti abambo ntchito yake yongokhala atu atukatire chifukwa chachikulu akatera atubwa kumbewa. Mbewa? Eya, akatera akaphete mbewa titatu. Amapha mbewa? Akaphati mbewa. Ndiye mbewa zamadya ndi getu. Ndeti mbewa adono basi nenda ati ndendiwa akapha. Ndiye mwana mkazi adona kuti mutu wake sikutani kodi. Sukugwira. Ah, utapezeka mweyo utathe. Ah, mpaka Umene nalosangalala sangalala kwene kuti gero yakwathu ili mkati mwano kwawo ili mgulu morani wochuka nawo, osati kuti kapena kuti ndamayenda nawo, ayi, kopano nango khala wachi mwe kwamene fayani lera kwathu akuti mchaneno chaye ngwakuliko kuichewu chanchani Ndio. mwaloyera. Amene amachuka ngamene achukira ine. Ya, mchilimeka. Imaeka. Ndari nendera wamalo mwachi. Ya. Pagulosa yakusewa. Ya. Bwasangaza kuseka. Oh, arowa mmalo mwa Chilima. Getu achuka kunchewu kune. Achuka paliponse getu. Amene wafuilatu chanene pachapani. Ah, ine sindikuziwa ati ine samakhala pa foni. Oh. Eh, kodi iyi akuchuka paliponse? Ndi mwana yemwe. O, ndi mwana yemwe. Akumuziwa yeyo. Akumuziwa getu kuti achuka. Kuti achuka. Ndi akumalankhula otani amene akuti wachuka? Akumati bwanji? Akusangalala kapena bwanji? Akusangalala kuti wachi okay chachikulu mwachite kuti chifundo ati nchabwino, ena akaphunza kunyena chake ndiphunzira lero. Chifundo aphunzira chifundo chabwino, eh? Chifundo nchabwino. Eh? Wampanga munthu kumuthandiza ekuti ena akeso wina ake akadzavutika adzakwanisa kumuthandiza posembezake chimwe chingatho wabwerere wacha. Ndiye kuti anthu aphunzirapo kuti tikuyenera kuthandizana wina ndi nzake. Ya. Ambuye akudalise. Ayi, Mulungu ndi wachikonda mwe. Komabe kuthandizana ndi chofunika. Nchofunika kwambiri. Chofunika. Ndipo tikuyenera kukhala anthu okondana wina ndi nzake. Wina ndi nzake mane mbaibulo somamene Wina aliyense akuyenera kukonda muzake. Nzake. Zikomo kwambiri. Achemwali ako okubereka? Achemwali yanga mai moja. Okay, alright. Mwa mwaye tobana. Mwaswera? Taswera, mwaswera? Eh, anza mbuko. Alama ako ndi amene? Oh, afananadi tunkope zote, afanana ndithu. Ndi akulu awa getu amene? Aitatokoza. Tikupita ukaona kunyumba. Akupita kuta kuchigaya komwe kumene kucha. Eh, patali. Ndeno atengeratu chikwanje kuteteza. Eh, atenga chikwanje akakuopyezani koti chilatu waputi. Adamu? Ah, ngaida naona. Okay, zikomo. So bridge anang'ambika uyu, bridge anang'ambika. Oh, ndi anasiya sanafikise uko. Eh, bridge ana sija shuna lu, sija na lu. Oh. Kama sija wake bridge kuisia. Pepa pepa, okay. Odi pano. Hai, tafika kwa gate, tatokoza. Eh, chimanga ndi wamera bwinoto. Manga amera bwino. Ari bwanji? Ari bwanji? Aruli bwanji. Ai, ndiri bwino. Zikomo. Ai, angaoneko mu. Uyu ndiye bathroom, right? So onse amapanga umu, amasambira umu. So update ya gate. Kuno kuncheu amati kuchani muzi wa ndani Kanyoza, muzi wa Kanyoza. Afika kuti aone kunyumba kwawo. Papa ari munjerwa uyu yuvuni apapa zoti afika bwinobwino. So apapa ndi I think kitchen, uyu ndi kitchen. So kitchen getu awari apawa azibari ako, azibari ako awa? Uyu mkulu wanga wanazi mwalimu. Akuru wako sister swera bwanji swera na azizukuru amene mwana wako ari kuti woyamba ameneyi Awa namba 2. Wanambala 2. Wamene amati wa miyezi wachaka miyezi 4 ja Ndi wanga beba. Wachaka miyezi 4 atenga mayi. Ndiye uyu ni wandani? Ndi wanga. Wako ana nanga wina woyamba wa getu ari kuti? Atenga ali ndi mayiwo. Onse awiri? Awiri. Nanga awari ku tione awa. Uyu. Aje mwanga ndiko mwana kwa waja na mabasa. Mapasa awo ukongora tu pepa pepa ukongora ambuya kudarisi anaja anaja nsima. Alright. Oh. Akudwara chani? Muru, marungo tamene anapita kuchipatala. Pepa pepa Tamanga zikoza kukara marungo amene akoja mango. Mali ya mwanza kamusini. Right, so ikicheni obwanji Mimi ndiye nali nyumba ya getu. Inari nyumba ya getu. Ndiye inatatu ndiye amakara ndi umumu ndi mamuna wako. Amene akuchidwa waja kuti anathawa anathawa. Amati anathawa etauze anthu kuti mamuna wako Mamuna pembi ndikukesi pamwepo. Mamuna waja kuti ndinamuthawa uja ndinamuthawa mnyumba yake mine ndimene ankakakamira kuti tizikhalamo. Pakuona ndimene ili nyumba ndikukana kumba ndinakalinga mitenda matenda adadala kukamaja kuti ndinazitani azidwala kambala sombe zidinani chifukwa nathawa nyumba yake ndimeneyi. Pepa. Mamuna akuchidwa kuti ndinamuthawa uja nyumba yake ndimeneyi. Pepa. Ndiye mwana amati unamusiya mamuna. Ndikandikaya kubwera ndoja kubwera ndamayanga ali ndi chaka miyezi 4 uja. Pepa. Sikuti ali kwako mamuna akuti ali kwako kumujimaiza ali konkuno koma yanga kuno mumuonaso. Koma nyumba imene ndamuthawa mamuna ndi imeneyi imene ankati tizikhala mpaka nakalekale. Kumuzero mbedzi ndina madwala matenda kayakaya. Mama ulisuka kamaja amalira matenda ari kudwala. Sanafune kumanga nyumba wina? Sankafuna kumanga nga si basi ndira kuchenya kabanga. Pepa. Ayi. Mulungu ndi wachikondi. Mulungu wagwera banja rino, Mulungu wagwera chisomo. Chisomo cha Mulungu chiri pa iwe Gertrude. Chisomo cha Ambuye chiri pa banja rinori. Ndipo Mulungu ndi wachikondi zonse zikuchitika kuti wina kucha kwa amene ali kuonera atengerepo phunziro. Winanso amene akuziwa kuti Mulungu amasintha zinthu atenge phunziro ife achoti getu kumene akuchokera ikhala history tsopano ikhala mbiri. Nyumba ya mayi ake ya getu imeneyi ndipo ikhala mbiri kwambiri. Mwina kapena aramu aja akumalimba aja mwina pamene pakoza kupanga comment kapena. Azilembera bwino anthu kuti ndinathawa mamuna achimwene awo. Arembe kapena. Yeah, chimwene ako. Mwinaso kapena atisuse kuti mwina sikwa getu kuno kweti. Amufuse chimwene wawo ende kuti akaonera kuti kuno kundi kwathu kapena nyumba Akaona ndikunena sene, ndi yake kuti kapena ndi kapena mkulu muchimwene wanga. Akaona senu yeti. Pepa, okay. Zikomo kwambiri Mulungu amatikonda tonse kwa. Aswera bwanji mama? Aswera. Pepani akukujamburani eti. Ari pa kamera. Abwera kuzaona kuti agetu amakara kuti so akuti aiti mukaone ndiye ndi pacha pafoni pacha munati mwana sakumva bwino. Akudwara chani mwana? Mwina asendere pafupi. So komatu mwana akuoneka kuti aku ana akumadya koma chakudya mwanayi Chakudya chake ndi choperewera. Choperewera. Anasiya kuyamwa liti mkaka? Akasiya kwali mwezi lezi. 11. Agetu munasankha ukamutawa mwana kumutawa mwana kupita miyezi 11 sure. Anyway. Ndiye panopa mwana ya amadya chani? Ndimamva kuti amadya chiponde. Oh, pepa pepa. Nanga uyu mwana wako? Ayi, wache mwali yanga. Ache mari yako amapasa. Mapasa. Eh, ma twins inu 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 ma blessed kids, ah? Wanga Ma blessed. Ah, Maria wochuka uja we. Maria uchuka. Tandiyang'ani Maria. Eh? Maria. Ochuka Maria. Ah, ah, Mulungu akudarise. Ah, ah, Maria atu achuka. Maria achuka kwambiri. Ambuye akudarise. Ndiye kuna amati kumuzi kwa ndani. Muno mwakanyoza. Kanyoza. Kanyoza tiye ndani. Ganya. Ganya. Ndi boma ranji. Chemo. Ncheu. O Ncheu. So pamene anasikira paja amati paja. Mwara. Mwala woyera. O mwara woyera. Ah, okay. So aribe sapato. Iwe akupita ku skulu? Eh. Sapita ku skulu? Zipangizo kuvuta. Ah, serious? Ali ndi zaka mungati? 16. Teso upita ku skulu? Pepa. Ndiye akufuna kukwatira? Aisa amangokhala. Amangokhala. Ali kumbuyo akupita ku skulu? Awamapita kumwe yankakazi. Yakaka. Ndi kuno ku skulu ili patali kapena kulibe skulu? Patali kwambiri. Ndiye munthu atapezeka kuti upitenso ku skulu zina ndani? Nda? Juliana. Kuti upitenso ku skulu ukoza kupita? Koza kupita bwino bwino. Anasiyira standard chani? 4. Getu anasiyira standard 7. Iwenso asiyira standard 4 16. Ah, pepa. Okay, mama. So, ine ndine Mr. Feeds the World. Ndinamujambura Getu nthawi ina amapanga amamukonda mwana wanu ndi wamtima wachikondi kwambiri. And Mulungu amamukonda. Getu, usasiye mutima umene wetu. Usasiye, Mulungu amakukonda. Magona iyi inuyo koma ikuoneka kuti tu mvura simatani mvura tu Kudonthedwa basi. Imadonta angarori kuti aijambure pepa tu mama etu. Angarori kuti ndikaone munyumba mukati. Kozopita. Ah, Getu, tipitiseni mukati tikaone munyumba. Pepa. So iyi ndiye amene amakhala amunawa Anu ake iwo. agetu Nawathawira abambo amene. Amene amati anathawira abambo ndi Ndimeneyo. So nyumba imene amati anathawira abambo ndi imene. Imene ali nathawira abambo. Kodi mama, pepa, ndisanalowe mu nyumba. Eh, bambo. Nyumba yake amagona igetu. Eh, ndimeneyo Getu. Pepa. Ndimeneyo ndithu. Pepa. Kuti Pepa. wamuna ngati akutelo nyumba yake nditi ndimeneyoyo. Ndi mama akufunseni nkani ya mamuna ndi Getu zinakhala bwanji fwa tikumva kwa anthu akulankhula kwambiri ati aziramu ake agetu akuti ana Getu anatawa mamuna. Chinachitika ndi chani? Iya, amunawo koma zochitika zake nyumba inali yanga kichini. Ndiye kungofikira amenemo chokera kulilongweko. Ndiye mwana wamkazi akamane kuti bambo, nyumbayi kichini ndi nyumbayi ndi kichini. Tiyeni timangeni yathu. Akuti ine ndibe nthawi yoti ndingamangepo nyumba. Ndiye kuona ndi mmene ilili nyumbayi, mwana wamkazi dei dechilokonzetsa chidaphochoka. Inuyo Iwo ali apongozi apongozi kukakozesa nyumba nyumba mpongozi alimo abambo ali momwemo. Inu kukayikisa denga. Kadengako. Ah, Pamene ah. na abambo ali muti ali momwe kuti mwana wanga chimugwera chinyumba. Ndiye nkono kuti abambo aja abemere dakonzetsa nkomagonanso muti momwemo. Nanga ntchito amagwira kuti bambo Basi amene? ino kuti abambo ntchito yake yongokhala atu atukatire chifuwa chachikulu akatera atubwa kumbewa. Mbewa? Akatera akaphati mbewa titatu. Amapha mbewa? Akaphati mbewa. Ndiye mbewa zamadya ndi Getu. Ndeti mbewa atono basi ine ndati ndiye ndiwo akapha. Ndiye mwana wamkazi adona kuti mutu wake sikutani kodi. Sukugwira. Sikugwira. Kodi bambo nanga poti kugwirizana ndi nyumba ndi ntchito zapakhomo. Ndoti pene pene ndisungidwa. Mmene mutemo mundisunga. Kodi inu mungachokera taitali kulilongo kudzagona kichini mwa apongozi. Lero takozani tu nyumba yathu tione potani kodi tizikhala. Abambo palibe ansala akuti ndino chifukwa chachikulu. Ah, ah, pepa. Ndiye ndiye pano pa chifukwa chachikulu sindiomba zidina masimilimo sindiyidziwa. Ah, ah. Ndiye mwana wamkazi mudzi wa mwana wamkazi nangozindikira mmapo khomo pali Palibe. Palibe. Kwafusa abambo aloera kuti akuti aya akubwera akubwera mwatsanzikana kuti abwera akuti kenaka ndi pamene pa mwana wamkazi la amayi ndakupatsani chipsinjo pakhomo paja. Eh, eh. Kodi inu nomwe mumange nyumba, inu nomwe ati simuzitisamala. Ine munandisamala ndakula. Lero ndiona nzanga palibe chisamalo chilichonse. Ndiona kuti sindikwanitsa, ndine mwana wang'ono. Ndachepekedwa. Ine ndili kuno, musandifune. Koma bambo ngati akufuna abwere kuti kuno. Abwere konkuno kwawo kuno kulilongwe kuno. Pepa. Ndiye waja adati ine kulilongwe sindipita, ndizikhala kuti kuno konkuno. Konkuno. Oh. Ndipo ndidasunga miyezi 3 ndinawo kuti komwe kuno kuona kuti amuna auno basino yangono tandapeza kaganyu kumoloweraku ulendo kupita kuti Kumeneko. komwewo. Ndiye Pano pali kumwala wera. Pano pakayali kumolowera kayali kuti Simuziwa kuti anapita kuti. Tingoti bora adachoka kunoko. Pepa. Nanga sitimango asunga. Pepa. Ndikuzani bambo wanga. Pepa. Nyumba yake ndi imene iyi. Ayi. Ona amalowa ndithage tomotere. Pepa. Takozetsa ndife makolo. Ayi, ndatokoza kuti inuyo alangora zimene zeti. Ya, ndatokoza zikomo kwambiri. Ndingoona nyumbayi kuti akugona pano. Pepani mama. Ine olongololatu kwambiri. So amapikira apa? Inenso tamakhala kumuzitu amakonda kuphikira kuno. Pepa. Pepa. So nyumba again pepa ndakorowana eka mudima. Ndi amagona pati mama? Amagona apa mayala pano. Apa pamayara? Amagona pomwe pamangoya. Aribe mpasa, aribe mattress. Mpasa alibe mattress, awatenga kuti amagona pomwe pamangoya pepala chowanikira kufa basi. Ah, pepa chimene akalirapo pacha ndi amayara. Eya, achitira munakhalira kuti ndimene amayala mayanga amagona. Ndava chisoni bwanji. Pepa, ndikuona sukuti nyumba yofunika kukonzedwa. Pepa pepa. Hayi, tiye mbuya mbuya alemekezeke. Mulungu ndi wachifundo, Mulungu ndi wachikondi. Mama, timaphunzitsa kuti anthu azikhala ndi mtima wachikondi. Dziko limakhala bwino ndi anthu amene amakondana wina ndi mnzake. Mapempera muziwa kuti Mulungu akhoza kusintha nyengo zanu. Bora zitatero bambo anga, kuti muna ndingaone kukoma. Ambuye akudalitseni. Ndimangomva kuti dziko lina anthu limamaliva okoma ndimene mukuonera nyumba mwanga. Ambuye ndi wadongosolo. Zikoko. Mulungu asintha nyengo zanu. Zikoko. Mulungu abwezeresa zokumba zanu. Mulungu akwanirisa maloto anu. Mulungu ndi wachikondi samatitaya. Zikoko. Ambuye akudalitseni.